A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Mv dauh hnoi lungh yaac dangh juangv dangh yuoqv fai dangh maaih mbiungc. Lungh goiv tiuv jienv mingh, mbuo ganh yaac oix zuqc goux mangc mbuo ganh, bun ninh mv zuqc nqaengh jiex ndaangc, weic bun mbuo sin zaangc haih zoux duqv hingh lungh orqc. Mv zeiz hnangv naaic nor, mbuo haih hec duqv butv baengc. Se gorngv mbuo maaih ziangh hoc yiem biauv nor, mbuo corng deix buoz-zaux, sung deix, fengx deix, nyuotv deix orqc. Ih zanc maaih janx camv nyei njaaux mbuo zuqc hnangv nor zoux, hnangv nor zoux, tengx mbuo nyei mba'nziu, tengx mbuo nyei ndau wuov nqorngv-famv, tengx mbuo nyei m'zing, tengx mbuo buoz-zaux, maaih ziex nyungc naaiv nor. Se gorngv mbuo ginv jienv zoux nor, gengh maaih ziex nyungc tengx duqv zuqc mbuo nyei orqc. Mienh muoz-doic, hnoi mbuo gorngv taux deix ndau wuov caux zoux doqc meih nyei mienh zoux longx, gengh haih aqc duqv zoux nyei orqc. Mienh zoux doqc mbuo mv baac mbuo zuqc caux ninh mbuo zoux longx, naaiv se benx Ziouv gorngv nyei waac. Aav dangh mbuo jaa-ndaangc gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo daaih cai joux mbuo mienh nyei waac-orv mangc gaax. Nor gorngv taux maaih biei jietv zaux nor, weih jienv mbuo fai buang jienv mbuo nyei, nor mbuo se daaih kuh yiem orqc. Mbuo se cai gaax benx nyungc ga'naaiv biei jietv zaux hnangv daaih haih weih jienv mbuo. Naaiv ninh mbuo gorngv benx mungh dangx. Mungh dangx se maaih biei norm gorqv. Mbuo corng jienv ninh nor, ninh weih jienv mbuo liuz aeqv, bun mbuo baengh orn nyei buoz-njormh, mv zuqc gaeng ngaatc wuov nyungc wuov orqc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Liuz dangh mbuo daaux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Oix zuqc maaih sienx fim yiem Tin-Hungh, ninh zeiz cuotv nyungc-nyungc, benx nyungc-nyungc bun mbuo nyei hnyouv yiem faatv Ziouv. Oix zuqc maaih sienx fim yiem Tin-Hungh, ninh zeiz cuotv nyungc-nyungc, benx nyungc-nyungc bun mbuo nyei hnyouv yiem faatv Ziouv. Sienx Yesu nyei mienh oix zuqc dingc hnyouv sienx ninh zanc-zanc caux mbuo yiem ga'hlen. Oix zuqc longc nzengc hnyouv caux sienx fim yiem. ndongc naaiv hnangv. Hnamv daaih maiv nangh aqv, daaih caux daaih lomh nzoih sienx Yesu. Daaih caux daaih lomh nzoih sienx Yesu. Daaih caux daaih lomh nzoih sienx Ziouv Yesu. Mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux caux zoux doqc meih, gorngv doqc meih nyei mienh zoux longx. Naaiv se mv zeiz benx mbuo mienh nyei fiem-fingx, mv zeiz benx mbuo mienh nyei hnyouv. Mbuo mienh naaiv daaih gorngv, mv maaih haaix dauh ga'naaiv hngongx haih hnangv naaic zoux ga'naaiv hngongx sic lorqc. Mv baac Ging-Sou njaaux mbuo nyei jauv se mv zeiz hngongx nyei sic, benx guai nyei sic. Mbuo dauh dauh mienh naaic maaih ga'qiex, maaih mbuo ganh nyei fiem-fingx, longx fai maiv longx, waaic fai ciouv. Longx bung ndau naaiv haaix dauh yaac oix nyei, mv baac waaic wuov deix nor mv maaih haaix dauh oix. Mv baac mbuo baamh mienh dauh dauh zungv maaih wuov deix i nyungc. Mv maaih haaix dauh gorngv longx nzengc siangx mv maaih norm dorngx bun mienh gorngv. Yaac mv maaih haaix dauh gorngv, mv daaih naaiv waaic gauh gengh mv maaih dorngx dongh waac bangc duqv zuqc aqv. Ndongc haaix waaic yaac maaih dorngx mbuo bangc duqv zuqc. Ndongc haaix longx yaac maaih dorngx mbuo maiv oix. Naaiv se mbuo baamh mienh. Naaiv gorngv cong-mengh mienh fai mienh guai mienh naaic, ninh mbuo haih gunv duqv ninh mbuo ganh nyei ga'qiex. Hnangv mbuo gorngv nor, maaih longx maaih ciouv. Mv baac mienh guai mienh naaic, ninh mv bun ga'qiex gunv ninh, ninh gunv duqv njiec ninh ganh nyei ga'qiex. Ninh gorngv mbuo mienh naaic da'faanh qiex jiez nyei ziangh hoc, meih maaih ziex nyungc meih oix gorngv, meih oix dau, kuh gorngv kuh dau gauh lorqc, waac camv gau. Mv baac se gorngv meih haih gunv duqv njiec, qiex jiez nyei ziangh hoc mbuo sekv mv dungx ko lo nor, gauh yaauc jiex. Weic zuqc mbuo qiex jiez jienv gorngv naaic, mbuo nyei waac naaic gauh ciouv, gauh hniev ndau waac, yaac gauh mbuo mv qiex jiez nyei ziangh hoc. Daaih dongh wuov joux waac mv baac mbuo qiex jiez nyei ziangh hoc gorngv ninh ganh nyungc, caux mbuo mv qiex jiez ziangh hoc gorngv ganh nyungc. Weic naaiv nor, mienh guai mienh fai maaih cong-mengh nyei mienh, ninh haih gunv duqv ninh ganh njiec, ninh mv la'guaih ei ninh ga'qiex guaih gorngv jienv mingh. Haih hnamv duqv tong nyei mienh, ninh haih bieqc hnyouv mienh nyei sic. Mienh nyei sic mv gunv longx fai ciouv, ninh haih bieqc hnyouv nyei. Mv baac se gorngv mv maaih cong-mengh nyei mienh nor, mv bieqc hnyouv daaih. Ninh mbuo gorngv taux bieqc hnyouv nyei jauv naaic, nzunc baav mbuo kungx oix mienh bieqc hnyouv mbuo. Mienh mv bieqc hnyouv nor mbuo gorngv, zoux hnyouv ga'naaiv meih naaic duqv gorngv, gorngv muangx, gorngv yaac mv bieqc hnyouv. Ninh mbuo gorngv dongh mbuo gorngv ninh mbuo, guaix ninh mbuo gorngv, zoux hnyouv gorngv mv bieqc hnyouv, zoux hnyouv gorngv yaac mv muangx. Dongh meih gorngv jienv nyei ziangh hoc naaic, meih ganh mv baac mv bieqc hnyouv ninh, meih ganh yaac mv muangx ninh, cingx daaih maaih waac nzaeng. Weic naaiv dongh mbuo gorngv mienh nyei ziangh hoc naaic mbuo ganh mv baac jiex jaang benx jienv laanh mienh se mv bieqc hnyouv ninh mbuo, yaac mv muangx ninh mbuo. Naaiv se mbuo gorngv taux bieqc hnyouv nyei jauv orqc. Aengx lingh wuonh hlo nyei mienh, haih hnamv duqv gaux longc nyei mienh naaic, camv nyungc ninh mbuo mangc naaic hnangv domh mienh nor mangc. Ninh mbuo mv zeiz buatc aax haaix nyungc hnangv ziouc dongz sin taux daaih aqv, la'guaih gorngv jienv mingh aqv. Weic zuqc hnangv nor nor aav dangh mbuo ziouc haih gorngv dorngc waac yaac maaih. Hnangv naaic lingh wuonh hlo nyei mienh naaic ninh mbuo manc-manc hnamv, hnamv duqv tong liuz hnamv duqv gaux longc, ninh mbuo mv la'guaih gorngv fu'jueiv nyei waac, fai zoux fu'jueiv nyei sic, fai bun ga'qiex dorh jauv liuz mbuo gan ga'qiex mingh. Dongh nyungc mienh naaic, mienh zoux doqc, mienh zoux waaic, mv baac mbuo mv zuqc zoux waaic bun mienh. Se gorngv mienh zoux doqc mbuo, mienh zoux waaic, mbuo yaac zoux doqc mienh, mbuo yaac zoux waaic. Naaiv se dorngx mbuo yaac caux mienh daaih dongh wuov nzangh mienh. Mbuo caux mienh fih hnangv nyei daaih dongh wuov nzunv mienh mi'aqv. Mienh zoux waaic, yie yaac zoux waaic, bun cing gorngv yie mv maaih hnyouv gauh longx ninh. Ninh zoux mv benx nyei sic, yie qiex jiez daaih, yie yaac zoux bun ninh mv benx. Naaiv bun cing gorngv yie ganh mv baac daaih yietc dauh, dongh wuov caux ninh daaih fih hnangv nyei, mv maaih haaix norm dorngx gauh longx wuov dauh, fai mv maaih haaix norm dorngx faaux duqv ceng nyei mienh. Nor gorngv maaih hnyouv oix zoux longx nyei mienh naaic, mv gunv mienh zoux longx fai zoux waaic zoux cunv, Mv gunv mienh hnangv haaix nor mv baac ninh mv gorngv, ninh yaac mv guaix mienh, yaac mv ko lo, mv zeiz ninh sic. Mv gunv mienh hnangv haaix nor yaac baac, ninh daaih benx mienh longx mienh, ninh daaih zoux jienv ninh mingh. Mienh dorngc meih orqc, fai meih nyei win-wangv zoux ziex nyungc bun meih, mv baac meih yaac mv mingh winh ninh, yaac mv zuqc zoux bun ninh. Mbuo zoux duqv nyei daaih zoux longx duqv, mv zuqc mingh zoux waaic nyei bun waaic nyei. Mbuo yaac mv zuqc bun wuov mienh waaic mienh zoux bun mbuo caux jienv ninh mbuo fih hnangv nyei waaic. Mv baac mbuo oix zuqc zoux longx nyei caux ninh mv fih hnangv, bun mienh mangc, mienh ziouc haih mangc duqv cuotv gorngv, mv dauh benx kuv mienh, mv dauh benx mienh waaic mienh. Mv baac mbuo mienh nzengc-nzengc camv hnangv deix nor, mienh gorngv joux waac bun mbuo mun deix nor, mbuo gengh se haiz diev mv duqv, haiz nziaamv biuih biuih nyei, za'gengh haiz oix gaanv jienv zoux nyungc bun ninh hiuv duqv gorngv, yie mv baac haih zoux nyei wuov nyungc wuov. Ging-Sou yaac mbuox mbuo, mv dungx bun orqv nyei hingh mbuo, mv baac oix zuqc bun longx nyei hingh mbuo fai hingh orqv nyei zeiz nyei saah. Ging-Sou gorngv taux, maiv dungx bun orqv nyei sic hingh meih. Daaux nzuonx oix zuqc bun longx nyei hingh orqv nyei. Naaiv za'gengh aqc nyei. Orqv nyei naaic za'gengh buatc ninh maaih qaqv, za'gengh buatc ninh maanh. Mbuo yietv buatc liuz nor, mbuo nyei ei mbuo ganh mienh nyei fiem-fingx nor, mbuo ziouc liemh zeih oix daaux nqaang mingh njaaux dangh ninh, oix daaux nqaang bun ninh hiuv dangh gorngv ninh hnangv nor zoux naaic mv duqv, ninh oix zuqc hnangv nor buangh wuov nyungc wuov. Mv baac mbuo mv zuqc gamh nziex. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc naaic Ziouv siou jienv, liouh jienv bun mbuo. Mbuo zoux longx nyei, Ziouv funx benx zingh nyeic, liouh jienv gu'nguaaic tin-dorngh nqa'haav hingv bun mbuo. Zoux nyei nyungc-nyungc se hnangv mbuo haaz nyim, hnangv mbuo zuangx ga'naaiv. Mbuo zuangx haaix nyungc njiec mingh, dongh hnoi lauh deix ninh daaih cuotv wuov nyungc daaih. Liuz dongh hnoi mbuo duqv siou yaac daaih dongh nyungc biouv. Ging-Sou yaac gorngv taux mbuo ganh mv zuqc nduov mbuo ganh oc. Mv maaih haaix dauh haih nduov duqv Tin-Hungh. Mienh zuangx haaix nyungc ga'naaiv ziouc siou wuov nyungc. Se gorngv mienh sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux, se hnangv zuangx nyim njiec ndau nor. Siou daaih nyei se bun ninh zuqc daic. Mv baac mienh ei Singx Lingh zuangx, Singx Lingh ziouc bun ninh siou daaih nyei se yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv Ging-Sou aengx gorngv jienv mingh gorngv, zoux kuv sic maiv dungx hnyouv namx. Se gorngv mbuo maiv tuix nor, taux ziangh hoc mbuo ziouc maaih siou-sengh. Hnangv naaic, haaix zanc maaih qangx, mbuo oix zuqc zoux kuv sic tengx zuangx mienh, lengc jeiv nyei oix zuqc tengx weic sienx Yesu benx yietc biauv mienh wuov deix. Mienh muoz-doic aac, mv gunv mbuo gengh zoux longx fai la'guaih zoux nduov mienh, yietc zungv naaiv mbuo nduov mienh hnangv, mbuo nduov mv zuqc Tin-Hungh. Weic zuqc Ging-Sou gorngv maiv maaih haaix dauh nduov duqv zuqc Tin-Hungh. Mbuo zuangx haaix nyungc mbuo ziouc siou wuov nyungc. Ei mbuo ganh nyei hnyouv hanc se mbuo nyei aapv eix, dongh hnoi mbuo siou daaih se zuqc daic nyei biouv. Mv baac ei Singx Lingh nor, mbuo duqv siou nyei se yietc liuz nyei maengc. Liuz Ging-Sou heuc mbuo mv dungx tuix bouc. Meih zoux kuv sic naaic zoux jienv mingh, m'nziex zuqc zoux lauh nyei cingx daaih duqv siou. Mv baac taux ziangh hoc yietv siou nor, mbuo za'gengh maaih siou-sengh, za'gengh maaih camv nyei orqc, mv zeiz maaih diqv dien bun mbuo siou hnangv. Za'gengh siou-siou daaih mv maaih dorngx dapv nyei nyungc wuov. Liuz Ging-Sou gorngv heuc mbuo haaix zanc maaih qangx, mbuo zuqc zoux kuv sic tengx zuangx mienh. Zuangx mienh se haaix dauh yaac zeiz, sienx nyei mv sienx nyei, zeiz muoz-doic nyei fai mv zeiz, mv gunv Janx fai Mienh, mv gunv yiem go fai yiem fatv, mbuo zungv zuqc zoux longx bun ninh mbuo. Liuz Ging-Sou aengx jaa jienv waac lengc jeiv nyei zuqc tengx wuov sienx Yesu benx yietc biauv mienh wuov deix. Sienx Yesu benx yietc biauv mienh wuov deix se haaix deix? Ih zanc mbuo maaih mienh sienx camv, ziex norm guoqv maaih mienh sienx. Mbuo nyei laangz, mbuo nyei jiu-baang yaac maaih mienh sienx Ziouv. Mv baac ziex nzunc mbuo maaih waac, mbuo maaih dorngx haiz mv benx yiem, maaih dorngx bun mbuo hnamv camv, fai maaih dien fin-nzaeng nyei jauv se caux haaix dauh? Caux mbuo lomh nzoih juangc jiu-baang nyei mienh, caux mbuo sienx Ziouv nyei mienh zeiz nyei saah? Da'baav mienh zungv mv zeiz gorngv sienx hnangv, zungv benx jienv jiu-baang bieiv, dorh jienv jiu-baang, maaih buonc caux jienv zoux Ziouv nyei gong. Mv baac ninh mbuo zoux sic daaih bun mbuo mun, gorngv waac daaih bun mbuo haiz aqc duqv hnamv. Mv baac Ging-Sou gorngv heuc mbuo oix zuqc zoux longx tengx deix mienh, weic zuqc ninh mbuo caux mbuo benx yietc biauv mienh, juangc dauh Ziouv sienx. Ih jaax hnoi ziex norm jiu-baang mienh, laaix mbuo mv horpc hnyouv mienh, mbuo mv oix mingh zoux leiz-baaix. Maaih deix mbuo yiem jienv naaiv laangz, mbuo nyei jiu-baang yiem naaiv, taux ziangh hoc horpc zuqc mingh gapv zunv yiem naaiv zoux leiz-baaix. Mv baac mbuo mbenc jienv cuotv ga'nyiec mingh caux Janx zoux leiz-baaix. Dauh baav mienh, ninh mangc jienv, ninh muangx jienv. Da'faanh norm leiz-baaix mv dauh mienh mingh nor, ninh ziouc mv mingh aqv. Fai da'faanh norm yinh, wuov dauh daaih zueiz norm dorngx, ninh mangc jienv nyei, liuz ninh oix zuqc mingh zueiz gaax norm gorqv. Naaiv se mbuo lomh nzoih sienx Ziouv nyei mienh maiv horpc doic. Maaih deix laaix maiv oix yietc laanh mienh, mbuo ziouc guangc mv mingh zoux leiz-baaix. Maaih deix laaix yietc laanh mienh zoux bun mbuo nqemh liuz, mbuo ziouc naaic guangc mv gan Tin-Hungh. Maaih deix laaix yietc dauh mienh gorngv nyei waac zoux mbuo mun daaih, yiem naaic jiex mbuo ziouc mv mingh taux yietc dangh leiz-baaix tangh aqv. Mbuo mv ndamx taux yietc dangh aqv. Mienh muoz-doic aac, mbuo jiu-baang mienh maaih ziex nyungc mienh. Maaih za'gengh sienx nyei yaac maaih, la'guaih gan jienv sienx yaac maaih. Maaih deix mv gaengh hnyouv mv gaengh sienx mv baac caux jienv daaih yaac maaih. Weic naaiv ninh mbuo zoux nyei ziex nyungc sic, mbuo mv zeiz nyungc-nyungc mbuo haiz oix nzengc, mv zeiz gorngv nyungc-nyungc horpc nzengc mbuo nyei hnyouv. Mv baac mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv, yiem domh zuangx dorngx, mv biauv mienh naaiv mienh camv haic, mv maaih haaix dauh haih ei duqv mbuo nyei hnyouv zoux duqv nzengc. Mbuo mv zeiz zoux fu'jueiv nyei sic. Haaix dauh gorngv hnyouv bun mbuo mv horpc hnyouv liuz, mbuo za'gengh mv mingh aqv. Mv baac mbuo mingh zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc naaic, mbuo mingh ceng haaix dauh? Mbuo mingh muangx haaix dauh nyei waac? Mbuo mingh ceng Ziouv, mbuo mingh muangx Ziouv nyei waac zeiz nyei saah? Weic naaiv mbuo lomh nzoih jiu-baang mienh, lomh nzoih muoz-doic, meih dorngc deix yie, yie dorngc deix meih, mbuo oix zuqc laanh guangc bun laanh. Mbuo yaac zuqc mv funx gorngv naaic benx domh sic. Se gorngv Ziouv laengz siouc weic yie, ninh zungv maiv maaih yietc nyungc zuiz, mv baac mienh zorqv jaav waac bun ninh ndaam jienv, zorqv zuiz bun ninh nyiex jienv. Ninh nyiex jienv mbuo nyei zuiz, ninh zungv mv zuqc lorz naaiv lorz wuov daaih gorngv. Hnangv naaic mbuo ni, mbuo benx baamh mienh, mbuo gorngv mbuo benx gan Ziouv Yesu nyei mienh. Ziouv Yesu gorngv haaix dauh oix gan ninh zoux ninh sai-gorx, wuov dauh oix zuqc ndaam jienv ganh nyei ziepc nzaangc jaax gan jienv ninh mingh, zeiz nyei fai? Meih nyei ziepc nzaangc jaax maaih mbu'ziex nyungc? Maaih deix mienh gorngv joux waac bun mbuo mun nyei. Maaih deix mv dauh ca'bouc zoux dorngc meih, ninh zungv mv hiuv. Ndongc naaiv meih yaac mv kangv mingh aqv. Hnangv nor meih buatc nyei fai gorngv Yesu siouc kouv weic meih ndongc haaix camv? Baengh fim nyei fai? Yuonh nyei fai? Dongh Ziouv oix zuqc hnangv naaic diev, zuqc hnangv naaic siouc. Ninh mv yuonh. Mv baac Ziouv ninh mv mangc gorngv mienh zoux bun ninh nyei naaic benx domh sic. Ninh mv mangc gorngv, yie benx Tin-Hungh nyei Dorn, yie yiem lungh njiec daaih, yie zuqc zoux nyungc bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo mv maaih leiz hnangv naaic gorngv yie. Ninh mbuo hnangv nor gorngv yie, yie mun nyei, yie mv siouc, yie mv mbuoqc, yie mv kangv, mv duqv nzengc. Ziouv mv hnangv nor gorngv. Weic naaiv mbuo gan ninh nyei mienh, meih nyei ziepc nzaangc jaax lomh haaix yie mv hiuv. Mv baac dauh dauh mienh zuqc maaih ganh nyei nza'hmien buonc oix zuqc siouc. Mbuo mv dungx laaix mienh zoux haaix nyungc bun mbuo haiz maiv nangc horpc hnyouv deix, mbuo ziouc lorz jauv daaih simv mv mingh zoux leiz-baaix. Mbuo mv mingh zoux, mienh yaac daaih zoux nyei. Meih mbuoqc mv duqv ndongc haaix, meih haiz ndongc haaix nyei mun, haiz mienh dorngc meih ndongc haaix nyei go, meih biaux mi'aqv, meih ganh ndortv buonv, meih ganh mv duqv mingh siou meih nyei zingh nyeic nyei wuov tin-dorngh. Mbuo mingh zoux leiz-baaix yaac benx yietc nyungc haih siou jienv mbuo nyei zingh nyeic nyei wuov tin-dorngh. Mbuo baaux nyei diuh diuh nzung, mbuo gorngv nyei joux joux waac, mbuo zueiz jienv longc nzengc hnyouv nyei muangx Ziouv gorngv nyei waac. Ziouv longc ninh nyei mienh gorngv waac. Mv gunv gorngv wuov dauh mienh nzunc baav mbuo zungv haiz ninh nyei maengc mv zeiz dongh mbuo oix wuov. Mv baac da'faanh ninh ei Ging-Sou gorngv, mbuo muangx Ging-Sou nyei waac, mbuo jangx duqv Yesu mbuox wuov deix mienh nyei fai? Wuov deix mienh nqemh wuov, Faa^li^si Mienh caux njaaux leiz nyei fin-saeng. Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, ninh mbuo zoux nyei sic naaic mbuo mv zuqc zuotc lorqc. Mv baac ninh mbuo njaaux nyei waac naaic mbuo zuqc muangx nyei, oix zuqc longc nyei, weic zuqc ninh mbuo njaaux zien leiz. Mbuo mienh mv baac zuqc hnangv nor caeqv taux cuotv. Mienh dorngc yie mv zeiz Ziouv dorngc yie. Mienh gorngv yie mv zeiz Ziouv gorngv yie. Mbuo mingh zoux leiz-baaix mbuo ceng Ziouv, mbuo mv zeiz mingh ceng laanh mienh. Mbuo zuqc bun nqoi. Gunv hnangv haaix nor yaac baac, mbuo mv dangx nyei mingh zoux leiz-baaix se gauh yaauc jiex. Ging-Sou yaac mbuox mbuo mv dungx guangc hnangv dauh baav mienh nor, guangc gau leiz-baaix namx gau za'naaic mv oix mingh, mv oix zoux, mv oix taux fatv. Jaa guangc jaa nyiemz, nyiemz douc mbuo za'naaic lengc mi'aqv, za'naaic haiz mv oix mingh aqv. Lauh lauh mingh nzunc yaac haiz mbuo ganh hnangv jangx benx ga'nyiec nyei mienh, haiz mv hnangv wuov nor zuqc aqv. Hnangv naaic mbuo lomh nzoih juangc biauv nyei mienh, juangc dauh Ziouv nyei mienh, mv maaih dauh dauh haih zoux duqv horpc nzengc mbuo nyei hnyouv. Mbuo ganh hnamv mangc gaax mbuo nyei biauv nyei hmuangv doic maah, yaac mv maaih haaix dauh zoux daaih horpc nzengc mbuo nyei hnyouv zeiz nyei saah. Weic zuqc mbuo baamh mienh, mbuo maaih mbuo nyei eix. Yietc dauh caux yietc dauh mienh nyei eix leiz yaac mv fih hnangv, fiem-fingx yaac mv fih hnangv. Yiem lingh wuonh wuov bung mbuo mv baac zuqc zoux cou nyei, mv dungx zoux muonc. Mbuo nyei mv bung seix naaiv, mbuo nyei norm lungh ndiev naaic, mbuo ziangh seix naaic, mbuo zoux muonc naaic gengh kouv haic. Kouv nyei, haaix dauh kuatv joux yaac mv duqv, kuatv aax yaac mv duqv. Hnangv naaic caux mbuo nyei mienh mbuo yaac duqv simv mbuo. Mbuo ganh mingh haaix yaac kungx haiz mbuo ganh mun hnangv. Lingh wuonh nyei jauv mbuo yaac oix zuqc hnangv nor. Oix zuqc benx domh mienh, mv dungx laaix mienh zoux nyei sic ndiqv zuqc ndorpc. Mbuo haaix zanc gorngv zanc-zanc ndorpc nyei naaic haaix dauh? Fu'jueiv caux domh mienh naaic haaix dauh ndorpc gauh maqc? Zeiz nyei, fu'jueiv ndorpc gauh maqc. Fu'jueiv naaic kouv loc hoqc yangh jauv, laangz i ziex mbiec, a'hneiv daaih longc qaqv nyei yangh. Haih diqv dien nor daaih qaqv yangh, yangh zuqc jauv naaic ninh mv mangc jauv. Maaih diqv dien haaix nyungc torngv jienv deix ninh yaac ndorpc mi'aqv. Ndorpc liuz, ninh yaac aengx jiez sin daaih aengx mingh nyei. Se gorngv mbuo nyei lingh wuonh hnangv fu'jueiv nor, faix mv gaengh hlo nor, mingh taux haaix yaac ndiqv zuqc ndorpc. Norm baav dorngx ninh jauv mv yuonh, ninh maaih kuotv, maaih kamx, maaih deix baav la'bieiv-dorn, maaih diqv dien biaav yiem jienv wuov jauv. Mbuo yaac laaix naaic ndorpc mi'aqv. Naaiv mbuo yaac zaah duqv cuotv nyei gorngv mbuo benx domh mienh fai benx fu'jueiv. Se gorngv mbuo benx domh mienh nyei mienh hnangv deix nor, mbuo yangh jauv naaic mbuo buatc la'bieiv mbuo simv nqoi. Mbuo buatc haaix nyungc mbuo mv caaiv ninh. Mv gunv mienh laih lingh daaih jauv ndongc haaix nyei mv benx mingh, ndau ndongc haaix nyei kapc, mv baac mbuo manc-manc nyorng jienv mingh, manc-manc caaiv jienv mingh, seix jienv mingh, mbuo mv ndorpc. Zeiz nyei saah? Mv zeiz gorngv domh mienh mv haih ndorpc, mv baac domh mienh lauh lauh ndorpc naaiv za'gengh cuotv domh sic daaih. Mv baac longc jienv jiex mbuo nyei lingh wuonh mbuo mv dungx bun ndorpc. Mv gunv maaih la'bieiv-zorng dangv jienv ndau gaengh ndaangc, dangv jienv la'baaix tangh nyei gaengh ndaangc, mv baac yie nzunc ganh nqa'haav bieqc mi'aqv. Yie mv zuqc mingh laaix norm la'bieiv dangv jienv yie ziouc mv mingh aqv. Dauh baav Giduc mienh mbuo ganh nyei maengc, mbuo zoux nyei sic, mbuo gorngv nyei waac se hnangv la'bieiv nor, hnangv la'fapv nor, hnangv ndiangx-ganx nor, torngv jienv jauv, torngv jienv la'baaix tangh nyei gaengh ndaangc, torngv jienv mienh nyei gaengh ndaangc, torngv jienv ndau jauv-hlen. Mienh oix cuotv jauv daaih zoux leiz-baaix yaac buatc mbuo hnangv nor dangv jienv gorngv waac dangv ninh mbuo, zoux sic daaih laanh ninh mbuo, zoux bun ninh mbuo mv mbuoqc duqv daaih zoux leiz-baaix. Mbuo mv dungx zoux nyungc la'bieiv bun mienh ndiqv zuqc mbuo ndorpc. Mv dungx hnangv Yesu gorngv wuov deix mienh, ninh mbuo nanv jienv tin-dorngh nyei forv-zeih, ninh mbuo ganh mv bieqc, ninh mbuo yaac dangv jienv mv bun mienh bieqc. Mbuo mv dungx zoux nyungc Giduc mienh. Fai se gorngv mbuo mv zeiz zoux la'bieiv nyei mienh, mbuo yaac mv dungx zoux fu'jueiv. Maaih aax haaix nyungc yaac ndorpc mi'aqv, maaih aax haaix nyungc yaac ndorpc mi'aqv. Zueiz jienv wuov nyiemv, mv haih jiez sin, mv haih zoux haaix nyungc. Mbuo domh biauv mienh, ndongc haaix zungv daaih maaih diqv dien la'nyauv nyei sic, forqv nyei jauv, mv baac naaic mv zeiz domh sic. Bun mbuo zuqc jiez sin daaih benx domh mienh, za'gengh haih mingh mangc jienv mbuo nyei jauv mingh. Domh mienh naaic mienh baac baac dorh waac, domh da'hnyuotv da'dangv jienv jauv yie zungv haih jiex duqv nyei. Nyorng mv jiex yie daaih mbiaa ganh ganh norm dorngx jiex mi'aqv. Mbuo gan Ziouv nyei mienh aah, mbuo nyei m'zing oix zuqc mangc dingc nyei wuov ndaangc, mangc jienv Ziouv Yesu. Nqa'haav nyei mienh zoux haaix nyungc yaac baac, yie mv mangc gorngv naaic benx domh sic fai naaic jienv gau, yie zuqc dingh mangc dangh, yie zuqc daaux nqaang nzuonx aqv, yie mv mingh aqv. Mangc dingc nyei mbuo nyei Ziouv Yesu, cau m'nqorngv mangc faaux gu'nguaaic, mangc jienv Ziouv nyei en, mangc jienv Ziouv njang-laangc, mv maaih haaix nyungc laanh duqv zuqc mbuo caux Ziouv. Mbuo jangx duqv Se^te^fen nyei fai? Se^te^fen se hnangv nor, ninh zunh taux Ziouv Yesu nyei jauv, gorngv taux Ziouv Yesu se benx zinh ndaangc loz-ngaengc waac gorngv taux wuov dauh Njoux Ziouv oix daaih wuov, ih zanc daaih taux aqv. Mienh mv mbuoqc ninh gorngv nyei waac, mienh maiv oix. Mienh zorqv la'bieiv daaih zong ninh. Mv baac ninh m'zing ninh mv mangc la'bieiv. Ninh m'zing ninh mangc jienv gu'nguaaic lungh. Ging-Sou se gorngv ninh buatc tin-dorngh nyei gaengh koi nqoi, Ziouv Yesu souv jiez sin daaih zipv ninh. Mienh muoz-doic aac, se gorngv ninh mangc la'bieiv, ninh mangc wuov nqa'haav, weic jienv ninh wuov deix mienh mbu'ziex dauh yaac da'gengh se dapc nyaah dapc ceiv nyei hnangv nor, oix jangx oix liemh ninh orv betv cuotv daaih liemh nyiemz nyanc nor, qiex jiez gorn ninh mv fiungc aqv. Mv baac ninh mv mangc, ninh mv gamh nziex. Ninh mangc gu'nguaaic, ninh buatc tin-dorngh nyei njang-laangc. Ninh buatc Ziouv Yesu nyei hmien nyei njang-laangc zoux bun ninh maiv gamh nziex naaiv ih zanc ninh buangh jienv nyei sic. Mbuo sienx Yesu nyei mienh nyei m'zing oix zuqc hnangv nor mangc gu'nguaaic, buatc Yesu nyei njang-laangc hnangv Baulo gorngv nor, ih zanc mbuo buangh nyei kouv naanc, mbuo buangh nyei diqv dien la'nyauv sic naaic gengh faix-fiuv sic, hnangv diqv dien la'fapv hnangv. Ninh maiv haih dorh mingh beiv taux nqa'haav hingv nyei njang-laangc dongh Ziouv liouh jienv oix bun mbuo wuov. Beiv mv duqv yietc dangh, leih duqv go haic, hnangv lungh caux ndau nor. Mbuo mv dungx laaix mbuo lomh nzoih juangc jauv nyei mienh zoux nyei sic zoux bun mbuo dangv zuqc mbuo ganh caux Ziouv ziouc ziang naaic dangx mi'aqv. Mienh zoux bun mbuo mv baac haaix jangx Ziouv zoux bun mbuo. Mbuo buov qiex bun mienh mv baac mbuo haaix jangx buov qiex bun Ziouv. Weic zuqc mbuo butv yietv buov qiex mbuo yaac mv mingh zoux leiz-baaix. Mbuo yaac mv heuc mienh daaih biauv zoux leiz-baaix. Mbuo yaac mv daux gaux. Mbuo yaac mv mangc Ging-Sou. Mienh gorngv taux haaix nyungc yie yaac mv gunv aqv, yie daaih zoux nyei hnangv. Naaic gaax mbuo, haaix dauh ndortv buonv? Mbuo ganh ndortv buonv. Haaix dauh hnyouv mun? Ziouv hnyouv mun. Tov Ziouv ganh tengx jienv mbuo, bun mbuo haih benx domh mienh. Mienh zoux haaix nyungc bun mbuo, mbuo yaac zoux longx nyei bun mienh. Naaiv se Ziouv Yesu ganh njaaux nyei waac. Mbuo mv zuqc winh mienh, ei mienh zoux bun mbuo wuov nyungc waaic, weic zuqc mbuo caux ninh mbuo mv fih hnangv. Mbuo zuqc gauh hlo ninh mbuo, mbuo cingx haih zoux nyungc domh gong orqc. Mienh muoz-doic, mbuo mangc daaih ih hnoi ziangh hoc yietc nzengc aqv nor. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc, bun mbuo baengh orn nyei yiem. Liuz jiex hnoi mbuo maanc aengx buangh jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有香号27，编码50000。